Salom. I dam kim tek hia le? Salom nopna, Jehovah salom nopna. Mimal khat sim ciat, innkuan sim ciat tukah lamdangin tung ta hen aw. Khatvei kinuihsan hiuhiau in kisalom lai ni ei. Salom. Lungkhamna khempeuh tuisuak ta hen. Hehna thangpaihnate tuisuak ta hen. Amen. Dahnate tuisuak ta hen. Gimna tawlnate tawldamna in mun hong la ta hen. Halleluiah. Khatvei kisalom lai ni ei, salom. Online pana hong kikhawmte, ei kianga om kha lote zong phawk ni. Amau hong galet kiukiau in a ngeng mahmah uh ahi ve. Ei tak pan salom pe leng amau na dam ziau ding e. Amau na lungnuam ziau ding e maw. Topan nopna, salom nopna na na tuam ding ci. Upna takpi tawh itna khahkhia in salom ni maw, khat, nih, thum. Salom. Damna hong tung hen aw, khatvei lai. Salom. Daihna hong tung hen aw, khatvei lai. Salom. Tawldamna hong tung ta hen. Amen. I gei-ate tawh khut mai pek kibengin kinuihsan in kisalom ni le. Na gei-ate kiangah kong et ette ithuai hiuhiau hong sa mawk veng aw ci diam. Amen. Halleluiah. Ithuai lua hi mai ve. A ithuai lua, a ithuai lo om lo maw? Pasian tate vive hiang. Ina, oi ka khutbuh. Zana pawlpi kumcin nia pawlpi tenah siampi, bang a le, siampi khutbung pia uh e. Nga tanglai siampi ten a om tung uh a, suang manpha tuamtuam buli ven maw? Tun bel kei bel tua siampi liante zah hi lo kai cianga khut tunga bulh kai ve. Awm tunga bulh. Hi e, takpi e. Lungdam lua hi, pawlpi tungah Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi mana tuni-ah ka lungdamna tawh hong bulh deda hi ngei. Ka kilawmna. Ka vang khat kah luatluat tawh kiom. Ina. Lungdam ei. Lungdam mahmah, lungdam mahmah maw. Sak pan khang pan Pasian tate hih banga kikaikhawm maw. Lungdam hang hiah. Sanggam i tuamtuamte zong gamdang pan khawng pai maw hiah. Lamka lam pan khawng zong cih khat zang inah lungdam lua ngei. Pasian gawmkhopte hi hang ei. Pasian thupha piakte hi hang ei mataw. Ina ko pen Pasian in hong hehpih a, ka gelna hong thukimpih leh mai nipi bel om lai ding hi ung. Mai nipi zawh ni khat ni, Monday ni zing tungtung inah leng khet kik kha ding hi ung. Tua hi mana nipi khat sung i kithuah lai theih nading hun pha hong pia ahih man Topa tung lungdam hang. Tutung i kithuah sung teng nuamsa mahmah ung. No bel thei keng, ko bang bel hawm thawh kei lai ung. I gen nop bang tam kei lai e maw. Ka nupa bang ua bel hun zat hi a kituh pianpian kei ua. Aman zong kei zong ka gen nop buang ci pian huauhuau inah. Lang tuh ngam taktak sam kei maw. Pasian hehpihna hi ei maw. Nuam mang ei, Topa hehpihna hi ei. Inah, tunin bel tu sung teng ka lungsim sungah Pasian tate tungah ka deihsak diakdiakin, ei Zomite, Pasian ta itte tungah ka deihsak mahmah kammal pawlkhat gen nuam kei ka sung sung. Pasian kiang zong hih pen Topa nangmah kiang pana hong pai takpi mah hiam? Cih dong thu ngen ngen a ka kong hi inah, tua thu kikum leng uh ding a Lai Siangtho mun sim pah ni inah, ei nidanga i Lai Siangtho bel Tethalloni masa a lian 5 a neu 19, Tethalloni pen First Thessalonian ci maw, First Thessalonian. Thessaloni masa a lian 5, a neu 19. Thessaloni masa a lian 5, a neu 19. Sim dih ni leh, Kha Siangtho huhna na mitsak kei un. Ci pha lai ni leh. Kawl Lai Siangtho khawngah, ahi zongin Mang Lai Siangtho khawng i sim takteh, Kha Siangtho meikuang na daisak kei un. Ci maw? Dai. Daisak. Kuangsak huahhuah nawn lo. Khingsak. Daisak. Maw? Tua ci kei un ci. Tua hi men tuni-in ah leitungah pen khang tampi kinungta lo hi. Khang khat bek nungta dingte vive hi hang. Leitungah khang khat i nuntak khitteh i tawntung mun ding a pai dingte hi hang. Tua hi men leitungah khang khat i nuntak sungin ah i sep ding teng a zote, Pasian min a thangsakte, Pasian zong lungkim bek le ei mahmah zong a lungkim ngaungaute tawh tawntung mun a ciah tek ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua dingin ah hong huh dingin Pasian eite Kha Siangtho hong pia hi. I up zawh lohna ngumsak ding, i lawp zawh lohna hong lawpsak ding, i it zawh lohnate zong hong it zosak ding, i pil lohnate zong pilsak ding, i theih lote zong hong hilh ding, i kalsuan ngam lote zong kalsuan ngamsak ding, i piakkhiat ngam lote zong hong piakhia ngamsak ding. Cih bang maw, tua khit bang hong huh dia, huhpa Kha Siangtho Pasian in eite hong pia hi. Ahi tua Kha Siangtho pen a nunnem Kha Siangtho hi-in ah, aana tawh kuamah uk lo ahi ve. En i kiphal leh i kiphalna zahzah ei tungtawn hong luang ahi ve. Aana tawh hong lokgawp cih bang hi lo, mataw, mataw, na hih mateng hong ci lo ahi ve. Ei amah i theihsiam a, amah i kiphal leh ei tungtawn ah amah hong luang hiauhiau in mi tampi tak thupha eite tungtawn a ngahsak ahi ve. Tua hi men tua i nuntakna hong tung tua Kha Siangtho meikuang pen i daihsak khak loh ding pen thupi mahmah hi. Nak thupi mahmah. Tua hi men tua pen thu peuh ngenin ka ngaihsutsut teh mi tampi tak, nidang khawng a lawp mahmahte khawng tun lawp mel khol lo. A piangthak lo hiam ceng lala piangthak veve. Mataw, piangthak kei bang ci leng bel i pang bang beng nuam ding ci dan hong hi. Hi na, piangthak lo zong ci khang, gupna taninte zong ci tuan sang bang hiang khing ta. Lawpna om nawn lo, lungdamna om nawn lo, kipahna om nawn lo, kuang nawn lo. Kikhawm zong bel a kikhawm nemnem ciang hi ta. Kikhawm le zong a kikhawm min pua le lungkim ta, mailam khawng tuh vanvan nawn lo pawl omte. Na kisuang tuan kei in lam maw. Sumpi zong pen pia pen pia sam in ahi zongin ah, a sumpi mi ka tavuan ka bang sia, ka sep ding man le ling ei ci bang ciang khat bek pian lawp vanvan na tawh pia khol nawn lo. Ci khawng ciam thei. Tua hi min Pasian in pen bang deih hiam cih leh i lungsim takpi lo, i lawp vanvan na pen a deih Pasian ahi ve. Tua pen hong pia thei pen kua hiam cih leh Kha Siangtho bek ahi ve. Kha Siangtho. Kha Siangtho bek in hong pia thei. Tua hi min Kha Siangtho in hong lawng vang lak leh kilawp. Thu i ngen le zong kingen mawkmawk hi lo, lungsim takpi sungah kingen pah ngaungau zo cih khawng hi. Laisak le zong kam hong pong mawk a, mai a, a lai sim malmual a sa pawl kilawp, lungsim takpi tawh sa. Dena nupite lasak dan. A nupite ci kei ni, Zion nungakte lasak dah. Sorry maw. Pau khial kha. Ngaidam bawm hong khialsak bawm. Na siluai ven den a bang. Maw, tua in ah Kha Siangtho meikuang tawh i om tak ciang i sep peuhpeuh lungsim takpi luangkhia i men. Pasian la lungkim, ei la lungkim hi hang. Amen. A kilawmsakna khawng bek a sem pawl hi leh bel phunphun hi hang. I lung zong kim mel lo hi. Tua hi man tuni in ah tua i Kha Siangtho meikuang pen mit lo a i lawpsuak nading a thupi mahmah khat ka sak pen bia i kikholhpihte thupi hi. Kua tawh kikholh na hiam? Maw, kua tawh kikholh na hiam? Gen denan Mangte me politics in ah naingan yi a ukte khawng tawh kikhawl kha lecin tua pen gen pipi dingin tua lamah na theih loh kal a taitai ta ding na hi ve. Maw, ahi na leh sumbawl a ukte tawh kipawl lecin tua lam gen pipi dingin ah na theih loh kal a tua lamah paipai ding ta. Ahi hang Pasian thu lamah a lawp mahmah vengvengte tawh kikhawl lecin i kikholhpihte in i theih loh kal a hong lawh ahi ve. Ei pawlkhat in ah ken mi lawh lel ning ei khawng ci-in ah nang lawh zo lecin bel phamawh lo in maw. Mi lawh a om den tam pian zaw hi ciang ah. Amen. Mi nong lawh zaw thei ahi ciang ah tua mi i kikholhpih ding pen teel ding kisam ahi ve. Amen. A mi pen zong a na kul lo. I kikholh loh dingte pen ngai nawn keng bel va ci vava sam ken la. Ahi zong kangtaka pel ding thupi ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua mah bangin ah Pasian thu i ngaih zong kua thugen ngai i hiam cih pen thupi hi. Tun nidang bang nawn lo in ah nidang gawbel Pasian thugen minthang khat, Pasian mizat khat i thugen i zak nading a thugennate pen khetset khui khawng khum in ah, tua hong kik cih bang hun tampi tak tun bel tua bang zong kul se nawn lo. YouTube a cih pen hong pia uh na Pasian thugenna tam ci taka tam ahi ve. I deih peuhpeuhte la ngaih ziau ding ziau ahi ve. An tunin tha kong piak nop ah thu kigen khempeuh ngaingai mawk lecin la na hun mawk bei dih ven. Sermon khat limtaka ngaih cih mawk pen a tawm pen nai khat bang peuhmah a bei pah ziau ahi cianga tua ngaih nai khat sungah na thu limtaka na ngaih na zakin na pen na theih loh kal na lungsim hong zo mahmah ahi ve. Tua hi men tunin kua thugen ngai na hiam cih zong i teel ding kisam ahi ve. Amen. Kua thugen ngai a um pha lote a thugen kong na ngaih ngaih leh na lungsim tua lam hong pia. Pawlte pen thugen pongmawk in mi a mawk ciakciak om ahi maw. Thugen kawmkawm kong a hua lam kawngte a susu pawl kiom ahi ve. A Pasian thu laigil khawng gen khol loin amah tawh up lo, upna kituak a sak pha lote khawng a koko khawng tawh hun a beibei zong kiom ahi ve maw tua. Ahi na leh a kile pawlkhatte a leuleu thugen in a Pasian thu taktak gen loin ama pawlpi thu khawng bek gen gen in ama pawlpi khawng phatphat in mi pawlpi khawng gen siasia ci zong kiom thei ahi ve maw tua. Tua hi men ka thugen ka thungaih pa in a bang thugen hiam? Pasian in amah zang takpi mah hiam? Sathau nilh hiam? A thugen nungta hiam? Kei adingin vanzan nang pia takpi hiam? Ka kha mit hong honsak hiam? Ka lungsim hong puaksak zak, puakzaksak hiam cihte khawng i ettel ding kisam mahmah hi ve. Amen. Ngai thu Pasian thu ngai cinah mi khempeuh thugen pen na mawk ngaingai leh pawlkhatte pen tua thugen pa tua thugen nu i upna pen na a theih loh kal a ngah ngah ding na hi ve. Tua men i thungaih nading pa ai ken nu teel ni. Amen. Tua pen tuni a i kihente pen pen zong zang nop a sal khol lo zong om kha mai nu cin a hiang kideihsakna hi a guai. Na gete kian na thugen na thungaih nading teel lo maw ci, ci, ci sina le. Pawlkhat tenah kimu leng. Tuni a YouTube cungah tua pa thugen mahmah ci kong gen uh ahi ve. Tua ci ken ngaihsunsun. A kua ci bel zong gen thei khol kang in eng. Ka ngaih ciang, aw, nang tua pa thugen kong a na ngaingai mat taw. La ci leng la mi lang pan suak ta di cia la kici nuam sam lo. Ai ang lungsim sa khat ah nuam lo giauguau khat om e maw. Tua manin tunin tampi hiuamna kigen hi, mailam ah kigen gen zo nawn lo di cia maw. Tua ciang a i thugen na ngaih, i thungaih nading munte teel ni cih thu gen nuam ing e. Tuate, i kikhop nading zong teel ni. I kikhop nadingin i kha nuntakna tampi tak hong khel hi. A khang lo mel lo khawngah a pai didi, pai didi ci mawk dia. La khat kong sak i teh tu, tak i teh chairman pang dingin thu khat ding i teh, la khat ten ding kik. A la nambat pen a mai a kisuang zaw lai. Tua dan a pai ding di, pai didi khawng. Ngeina pai ding ah Kha Siangtho in luah vet lo. Phatna le biakna cih zong om lo khol lo. La pen dawng khat dawng nih kong sa, pawlkhat ten, tun phatna biakna cih pen hong minthang pian tai ciang a, a nei lote pen tawmkhat a zekai lam suak kisa tai ciang a, mite hih dan hong cing uh hi ban. Ai hang, tuate a cingte pen maw, Pasian bia loin a sa pong. Ai na leh, phatna biakna ci pong man da dawng thum khawng, nungak no si slip thum khawng in hong makaih pong in ah. Dawng thum khawng mante manta ci pong man. Lungsim takpi tawh sak ziahziah cih la om lo. A la i thukna, i sungah zong hong zen man lo. Ngetena tuni bang, ya, i siaman niang in hong makaih vet maw. Lungsim takpi tawh sa ziahziah. Tomna i, amah mah nangawn a khitui bang luang kei. Ci pen sa mawkmawk cih dai nawn lo hi maw. A lasak kammal in ah a sung zen lua. Tuate kong mah in hong makaih leh eimah pen tawmkhat, nipi kal khat tawntung tawng ei pen leitung thu tuamtuam tawh kidim tai ciang a, i thuzakte lah a thu hoihte sang a thusia tamzaw ai ciam a tawh. Tua tawh kidim petpat a kol a mangte pau le a negative sa kikhawm tam mahmah hi ve. Phaksam i gelte khawng a tum vat ngam ding te vive. Pian kikhawm zong om thei viang a. A ready sa. Ai ang i bang a Pasian phatna le biakna hong kisaksak, hong kisaksak ciang a lungsim takpi tawh a makaite in hong makaih ciang Kha Siangtho in tuate sungah hong luahsuk in ah, ei nangawn i lunggimnate tolhkhia. I theih loh kal a i lungkhamnate tuisuak ta. Mi kong i muhdah khinkhiannate bei ta. Itna in mun hong luah ta. Tua manin tuni na kikhopna, phatna le biakna pen lungsim kha le thuman deuh tak tawh a kibia takpi mah hiam cih khawng zong teel leng hoih sa. Na hoih na sa uh hiam? Na itte khawng na gen sawn le. Kei kia bek nong gen sak le zo lo ding ngai ciang. Gen sawn ding. Basa i deihsak. Kha thu a kideihsak hi ciam tawh. Pasian phat taktakna munah, Pasian biak taktakna munah i kitualbual ding thupi mahmah hi ve. Halleluiah. A biakna ngeina dan khat tawh hih ngaungau pongmawk tawh hi thei lo. Lungsim takpi tawh. Ci sim lai le lungsim takpi tawh. Lai Siangtho in bangci, Pasian in kha ahi hi. Amah biate in bangci, kha lungsim takpi le thuman thutak tawh bia ding hi. Ci mawk ahih ciangin lungsim takpi tawh biakna mun pen i zon ding kisam hi a guai. Halleluiah. Amen. Tua mah bang tua munah Pasian thu laigil a kigen hiam? Amen. Awte Pasian thu laigil i cih tua, tunin kong gen ing, Pasian thu laigil cih tua, Pasian hehpihna thu khawng a kigen hiam? Ahih kei leh Pasian thuman thutak bel hi sam napi in kihawmthawhna bekbek khawng hiam? Kitaitaina mun khawng bek hiam? Kicih gaihgaihna mun bek khawng hiam? Pasian thugente in ah deihsakna le itna takpi tawh a luangkhia takpi hiam? Cih pen thungaite i kha pil ta hen. Amen. I kha bilpil ta hen. Amen. Tuni-in pen leitung i cih pen Pasian hehpihna tawh khangto ta in ah, thugen ngaih nono khawng a kiza nuam hi lo zaw in ah, thu taktak, nuntakna a pia zo kha thu. Amen. Aw, pilna sangpi nei in, a zaknop nono, pilna thu tuamtuam, leitung thu tuamtuam gen in, kam ka heuhau a ngai kei pong in ah, i kikhop mante, dena siapa bang gen mawk a le ci. I theih nawn lo zong om thei mawk ahi ve. Om na le. Zaknop lo maw? A thu a bel zaknop pong e. Pawlkhatte bang kam ka heuhau kei. Ahi na le. Zaknop bel sa mahmah. Ahi hang kha nuntakna taktak lo. Pasian i sound lelhte in gen leh, a sung pana nuntakna guntui hong phul ding ci ahih manin, ama sungah nuntakna guntui luang ahih man, i zakte pen nuntakpih ding. I sin i lung hong vutsuk ding. Amen. Tua dan thugenna munah i pai ding kisam ahi ve. Na thukim uh hia le guaite? Amen ci dih ve ua le. Halleluiah. Amen. Tate a sang zaw khat ang gen leng tawm khat uang luat hong sa dih hiam bel thei keng in ah. Kei zong bel ngaihsunsun sa kong gen in mah tawh. Na pawlpi ding teel in. Na pawlpi. A diakdiak in ei Zomite sung kei dette. Tua banga kha kibuakna ci ahi zong, Pasian thu laigil kigenna ci ahi zong, Pasian thu taktak kigenna cih khawng sang i behte kikhopna khawng, i khuapihte tamna na khawng kipai mawk hi ve. Ute naute, kha thu i cih pen beh thu hi lo hi. I khuapih vai zong hi lo hi. Minam vai zong hi lo hi. Amen. Amen. Pawlkhat bang pen deihsakna tawh a na pipi a ci. Nang bang di tawh kikhawm mawk ni ci. Mawkte i pen ka papi phuh sa hi ci. A pawlpi pen a papi phuh ahi ciang. Ute naute, papi tawh kipai thei lo. Pute tawh zong kipai thei lo. I pate tawh kipai thei lo. Koi munah Kha Siangtho kibua hiam? Koi munah Pasian ompihna om hiam? Koi munah Pasian thu nungta kipulak hiam cih pen i et ding kisam ahi ve. Kha pilvang i cih pen. Amen. Na beh na phung bup phua lamah om phial zong, tua munah Kha Siangtho kibuak kei leh pai kul lo. A na lo takin gen mai ning. Pai kul lo. Pawlkhat in, tu ei mi sung bang i pai dan kan gen la ning. I pawl a kibat lote i vaihawmna nuam kei. I kikhopna kibang nawn lo i cia, i kimuhna ding zong haksa cia. Ute naute, leitung thu vaihawm ding lo, kha tawntung thu vaihawm ding hi ciang a. Amen. Amen. A tomna amau a duh leh na kiang pai zaw ven cin, nang amau kiang kong va leh zuat vaivai ding na ding om lo ahi ve. A diakdiak tuni a kikhawm teng bang hong khauh gen mai ning maw. Na khasiat uh leh zong mailam zong kigengen nawn lo ding hi ciang. Amen. Ken tua ciang ken kia ka tate a neu lai bang ken ci ka. Full Gospel Assembly cih pen tuni ciang dong Pasian in hong hehpih in, Kha Siangtho kibua in, Pasian thu ompihna kingah in nuam hi. Ahi zong nu le pa bang ngom nawn lo ding, ni khat ni teh hun khat hong tung ding ci mai ni. Tua ni teh hih Full Gospel a kici pawlpi ah Pasian ompihna zong om mel nawn lo, Kha Siangtho khawng a kibuak nawn kei leh kikhop kul lo hi a ci kai ve. Ka tate kiang, ka pa phuhsa, ka nu phuhsa kul lo hi. Koi munah Pasian Kha Siangtho om hiam? Koi munah Pasian ompihna om hiam cih pen zong un ci ngiat kei ve. Lena ka ci pen leitungah khang khat bek nungta ding hi hang. Tua leitungah khang khat i nuntak sung i kha a tai ding thupi hi. I kha a nosuah ding thupi hi. I kha Topa tawh kisom a, I mean, pawlkhatte pen, oh, pawl taitai ci hoih kei he, ci na. Pawlkhatte pen, a pawlpi ah pen Kha Siangtho zong om nawn lo ci zong thei. Topa in ompihna nei lo ci zong thei napi in, a pawl tai nuam lo. Hi ngeungau pongmawk pawlkhat om hi. Lam khat pan gen ni ci na. Thukhual dawi. Pawlkhatte pen thukhual dawi tawh om tentan. Thukhual dawi tawh keucip zaw ding maw? Mindai zaw ding, taikhia ding, na thangah nading a pai in, na kha nosuah zaw ding maw? Na teel ding kisam ahi ve. Amen. Ka cihte bang ka gente, na pawlpi tek pan hong tai ngei ngam la, Full Gospel sawk un a ci lo ing e. A Full Gospel zong a phat zong i tuan keng. A Full Gospel zong a hoih zong na mul zong pai in phuah sa lo hi. Amen. A thupi ah na kha ding teel in. Na kha pilvang in. A ci kei ve. Pawlkhatte pen a huateng a kikhawmkhawm in, kei tawh ka kimuh ciang a la, a siapa hong gen siatsia lai. Thangah keng banya banya. Khat veivei ka ngaingap taktakte bel ciak kei ve. A tua pipi kikhawm nawn dah ve, ci leng la. Ka tanau teng tua mawk a. Nang na tanau teng tawh keu lum ding maw tua? A ci tak hi ve. Na kha a nosuah ding thupi hi. Na kha a tai ding, na kha a gilvah ding thupi hi. Amen. Ka tanau teng kong khualkhual. Khual lo ding bel ci kang a, thudang a khual ni. Ai hong kha thu ah kikhual kei siam. Ei khual theih zong hi lo hi ve. Pasian i ompihna pawlpi ah a kil na kikhop khak a, tuate tua makaipa makainu nuai a na om khak lang pen miampa hi ziau lel. Halleluiah. Tua mi tuni in ah kha lamah i makai ding telsiam ni. Tun gen na i pawlpi pen 1987 kum a keima patsa hi in ah, upaten zong na naseppih ding, Pasian nasem dingte, siapa nang man teel lo, nang hoihsaksak teel lo, nang tawh upna kituak ding, nang tawh na kikhutletpih theih dingte teel lo, hong ci a, ciangin tua kipan tuni dong hih pawlpi sungah tun Pasian nasem khempeuh keima teel ahi ve. Kei teel. Tua pen kei seppih ding kei teel. Tua mah pen tuni ni hang pai kikhawm, nu le pa, u le naute le online pan ahi ka thugenna ngai khempeuh Pasian tate, nang na teel ding pen mesen na kha hong nosuahsak thei ding, na makai ding teel in. Amen. Na makai ding kua hiam? Bang tawh genteh nuam kei hiam cih leh, tanglai in ah Lai Siangtho lui sungah Saul kumpipa mah hi ve. Saul kumpipa pen Israel mite in ah kumpi deih ung ci in ah a tangkut kei ciangin Samuel in ah Pasian kiang thu ngetsak in Saul pen kumpi dinga sathau nilh ahi ve. A nilh ciang Saul pen kumpi hong suak. Pasian sathau nilh ahih manin vangliatna zong nei, thahatna zong nei, hong minthang hinan kei, a gam zong zaizai kei, hong lawhcing kei mah ahi ve. Vangliatna minthanna zong Topan pia takpi mah hi. Hong tawlkhat khit teh tua Saul kumpi pan Pasian thu hong mang nawn lo. A vekpi a tangthu i deihsa ciang tom gen ni. Pasian in Samuel kiangah a kamsangpa kiang bang ci, Saul pen nolh zo hing, ci mawk ahi ve. Nolh khin ka hih manin khua Bethlehem khua pai inla, Jesse tapa khat ka mi Israelte kumpi dingin va teel in, na sathau bing tawh pai inla va teel in, ci-a sawl ahi ve. Tua ciangin Samuel zong Bethlehem khua hong pai in Jesse inn hong tun tak ciangin, na tate khat Pasian in kumpi dingin sathau nilh nuam ei a cih ciang, Jesse in pen tapa vive giat nei hi ve. A tapate a ban a ban a lak, hi maw, hi maw, hi maw, hi maw ci. Pasian hi kei, hi kei, hi kei ci ci. A sagih inn a om teng bei ta. A bei ciangin, Jesse ta nei lai lo maw ci leh, khat pa bel om ahi ve, na nau tum pen na zong nak sep thei khol lo a, tuucing peuh a gamlak a ka nei ven ci-in a pan zong a pau dan muan tuak het lo hi ve. Ahi a, tua pa va sam phot in, tua pa hong tun mateng bangmah sem kei ni ci-in. David samsan, David hong tun, naupang no, tuucing no hong tun, hong tung ta. Samuel mai-ah hong din tak ciangin, kamsang Samuel pa, Pasian a dot, Pasian in Samuel kiang bang ci, hih in ka lungsim hong tuak pa hi ci mawk hi. Pasian in Samuel kiang, ken mihingte muh bangin a tungtham a cisan suahna, a melhoihna, a thatmelte a en hi keng, lungtang a zong pa hi. Ci lian mawk hi ve. Tua ciangin Samuel in zong a sathau ping tawh David naupang no pen Israel kumpi ding a sathau nilh, Pasian sathau nilhna ngah ta. Ahi a thakhat thu kumpi suak pai lo ahi ve. Gamlak mah pai kik in a pa tuu teng mah va cing lingleng lel ahi ve. Tua laitak a Israel-te i gal a, i Philistine-te gal lakah mithatpa Goliath hong khang in ah, Goliath in hong to ahi ve. A ngapngap hong kuan un, no Israel-te, kei tawh kisu ding. Ken ka zawh leh no Israel minam bup ka sila uh hi ding. Ko Philistine-te no hong uk ding. Aman hong zawh leh ko Philistine bup na sila uh a om ding, ci-in aw lianpi tawh awng au a, huai ciangin Saul kumpipa kipan a galkap mang khempeuh Goliath aw a zak ciang ling kelkel in, kuamah a dak ngam om lo. Tua laitak a David pen a ute galkap sung om ahih ciang, a ute van dia pan sawl ahih ciangin galkap phual ah hong tun laitak hi in ah, David in ah tua Goliath i aw au au a zak ciang, hih pa kua hi a, Pasian galkap honpite a to ngam, hih vun at lo Philistine pa kua hi a, ci. Amah pen lau vet lo. Tak kei ve. A upa nangawn tai ve. Nang pa tangval no kithatsak mawk pau kawh. A gan, i pa gante cing khinkhian peuh lua, bang hi galpawl kong tak pai niam cia. A upan tai lai, e ve, na thei uh hiam le, na zang uh hiam le Lai Siangtho sungah. I zaksa teng mah kikumkum hi maw. Na cih leh. Tua leh David zong, hih a awng au au pa that leng kumpi pan bang letsong pia ding hia? Tangval no ka te cia lawp kei hi lo dia matam. Kumpi pan a tanu pia ding ci vaw. Nang pan lawp semsem lo dia tangval no ci. Tate tua thu pen kumpipa Saul mit bil ah hong tung ta ahih ciangin Saul in va sam dih vua tua naupang pa ci. David hong tung. A Saul kumpipa in a lianpi ngeungau dia sak na hiat lo. Hih a kawngtan kawng na phai ciang, "Nue bawi, tangval no la na hi maw ka? I zo ding na hi maw?" Kawng ci kei maw, i theihsa ciang. "Ka to kumpipa aw, ka pa tuute ka cin laitakin khumpinelkaite in ka pa tuute a khutcin uh tawh manin hong lak teh, ka tuute khumpinelkai khutcin sung panin ka Pasian min tawh ka sut kik a, khumpinelkaite in kei kei dia, kei pet dia hong kithawi teh, a khamul pan manin ka vat lum hi. Kei vomte hong tawh bang ka vat hi. Hih a awng au a pa, tua gamsa khat bang bek ding hi ni." Lau pau vet lo ahi ve. Halleluiah. Tua na cih leh lah, ci-in ah kumpipa zong, hih ka galvante kisin dih ve ci ahih leh lah, David a dia sau lua i cia, a namsau kawng lei dong kei cia pai thei lo. Kumpipa ka ngeina teng mah tawh pai zo ning ci-in tua galvante suan a sai li mah tawh pai hi nah. I theihsa mah pen a va lot leh Goliath va kap tukin a ngawng tanin Israel minam bup i galhangpa hong suak hi. Kumpipa tanu tawh hong kiteng takpi hi. Tua leh Israel nupite hong lungdam lua, gualzo i cia la hong phuak ta maw? Nupite na la phuahphuah uh na thei uh hiam? Dena na lasak bang bel ngaih mahmah maw? Tua tengah pen bang phuak uh hiam? David, Saul in a tultul in that. David in a tul sawmsawm in that cia, nupite awng eueu a la sa lamvui hong kaih uh leh, Saul in ah, Saul kumpipa in David tungah hazatna lungsim hong nei mawk in a teipi tawh khawh ahi ve maw David, khawh kha lo. Tua kipan Saul in David gal bawl in a galkap teng tawh gam sungah thah dia delh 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 in suang kawmkawm ah, lei kawmkawm ah David khitui naptui tawh bu kawikawi. A hiang Pasian kem ahih man sukha lo ci mai ni. Tua lei kawm ah a buk laitak a David kiangah kua va pai hiam cih leh, mi 400 va pai ve. Leiba nei, mi thubuai tuamtuam nei. Ci mai ne, tuhun kampau na mi songbong hon khat in bel. A hiang tuate in David pen Pasian in ompih cih thei uh ahi ve. Amen. A hiang Saul pen a kumpi tokhom ah tu lenlan lai. A kumpi lukhu khu lai. A thuneihna teng tawh om lianluan lai. A tua teng mua mi pawlkhat in a Saul mah belbel lai. A hiang kha pilna a neite in Saul pen a liatliat luat lai pong hang Topa ompih lohna, Topa ompihna om nawn lo hi cih thei. David pen tuucing naupang no ahi zenzen lai hang Pasian i sathau nilhpa, Pasian teelpa hi cih thei in ah gampalak ah David mah tawh om uh in ah, a tawpna i theihsa mah pen Saul tawh kipawl khempeuh pen guallel in ah a si mang uh hi. David tawh kipawlte pen ni khat ni teh tua leiba nei, thubuai tuamtuam nei cihte pen David i a muan le suan galkap mangpite hong suakta uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Saul tawh kipawlte pen a si dingte hi. David tawh kipawlte pen a nungta le a vanglian dingte hi. Amen. A hiang pawlkhatte in teelsiam, kua tawh Pasian om hiam, kua tawh om lo hiam cih teelsiamna a neite hampha uh hi. Tua manin tuni-in hih takah kong gen nopna, ka lungsim sungah tu sung hi teng hi pen ei mite sungah nakpi taka gen ding khat hong suak ahih manin, pawlpi kumcin zong hong suak ahih manin, zanin lah a Kawlte, a khamangthangte hong tam kikhop lo mahmah hi cia, hih teng gen leng amau a lu a tawt thei mawk lo ding hi cia, a Lai Siangtho sim ngei mawngmawngte hi lo hi cia, a Jesu thu bek mah gen. Mi tampi tak Jesu hong sang uh hi lungdam hang. A tuni-in ah ei a Lai Siangtho bulphuh a neisate tungah kigen ni. Na makai ding teel in, na pawlpi ding teel in, na kikhopna ding teel in. Na teelkhiat leh khantawn manin ah zang thei ding hi teh. Tua mah bangin na teelphat zenzen leh khantawn in hampha ding hi teh. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in tua bang ka gente, ei Full Gospel Hall, i na Full Gospel hong suak mang kei un a ci zong hi tuan keng. Koikoi ah Topa'n koi ah ompih hiam cih pen na kha mit in tel ta hen. Koi ah Kha Siangtho in ompih hiam? Koi ah Pasian, ute naute, sawtpi zong hi thei, hi lo thei, gen thei khang. Ahi hang tu laitaka Topa ompihna penpen ah na om khak leh tu laitaka nang hampha hi ziau. Tua hi ziau. Leitungah khang khat bek kinungta dingin tua sunga Topa ompihna penpen ah i ompih khak ding a thupi ahi ve. Hiah ka tate hiah khaino zongin a man zong khat vei gen in ah, thum, ka tate thum a neu lan genpih ngei ing in ah, tu laitakin bel Pasian ei hong ompih in ah, Full Gospel ah nuam hi. Ahi zong ni khat ni teh ka om nawn lo uh teh, hih Full Gospel a kici a kha a kibuak nawn kei leh na ut uh na pai un na ci kai ve. Na ut uh na kikhawm un ci. Ka tapa khaino i mel na ciamteh lai khat vei ni hong gen kik in. Tua manin tuni-in a thupi ah ute naute, Hih pen pawlpi in hong gum lo hi, Jesu in gum hi, man mah hi. Amen. Ahi zongin gupna i ngah khit teh i kha a nosuah nading thupi hi. Tunin pawlpi tampi tak hehpihna thu zong gen nawn lo. A pawlpi bylaw bekbek thu gengen. Pawlpi bylaw in nuntakna hong pia lo hi ei, ute naute. Jesu bekin nuntakna hong pia hi ei. Hehpihna thu bekin nuntakna hong pia hi ei. Pawlpi thuzuih ding teng kong kigengen in tua teng tawh lusu ngaungausa pai kikhawm zel. Thangah mel la om lo. A genpa kudan zong zui zo tuan lo, tua tawp ciah zel. Tua khawngah bang hang dia na ni tumtum a na hun bekbek kikhawmkhawm na hiam? Hong ci nuam phial ing. Amen. Amen. Pawlpi kem sia ci zenzen keng. Pawlpi pen a sia ci zong hi tuan lo, a hoih ci zong tuan lo. Koi munah Topa in ompih hiam? Koi munah Pasian thu laigil kikhel hiam? Koi munah kikhel kikhawm leng ka kha tai ding hiam cih na kha gilvah nading a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua khit teh nang hong makai ding kua hiam na teel? Pasian i sathau nilh na teel khak leh hampha ding hi teh. Pasian hong sathau nilh lopi ka tun hih i pawlpite a leitung i pawlpite pen makai pen kum sim gawh a kiteel om hi ven maw? Me kikheng e ngai ven maw? Ei mite lungsim pen tampi tak thei ka ve. A khami taktak zong kiteel khol lo hi ei. I papi peuh kiteel. I gangpi kawng meng piaksak uh ci khuankhuan. Ua ka nipi uh numei makai in teelsak uh ci. Amah pen a mangte pa le a qualify taktak hiam? Makai ding a hoih taktak ci zong kian khol lo in i tanaute khawng kihau supsup in gengen mawk hi. Lawmte khat ka hopih leh, bangci no a inn lam na dam uh hia, tu laitak khawng ko bel maw kiteel nai ta in puanten khawng na lengsaksak hong hi ci mawk hi. Tua bang pawlpi koi ci bang Kha Siangtho leng nawn ding. Amen. Tua bang ka cih ciang a kei zong tua khawng tawh kipelh kem ciang, kipelh loh kei ni khat laitak kihel ngei kei ciang. Lawmten, Sia Mung Tawng i lawmte zong kici te ei zong ci ve ci. Ci nuam kei ve ngo ci. I cih lo a min cici tai ven ci. Hong zolzol uh ci um kha maw. Ba in kei zong tua sua kithuk lut zen. Tawmna ka khialh lam nak theih mahmah kei ven. Pawlpi cih pen Pasian in a teel makai i ngah kei leh a khingkhing ding hi ta. A keukeu ding hi ta. Behvai, tanauvai, deihsak vai khawng tawh. Ai kei leh, pawlkhatte kiteel kuan cianga a me pia ding teng khawng an vak hen nan. Tua pan ngah pah lian zaw lai. An kuang khat vai khawng tawh ci khawng pen hoih lo ai ve. Tua manin tunin i pawlpi makaite min tua dana a teelte hiam? Ai kei leh tunglam pana Pasian teel hiam? Ci kei i ngaihsut ding kisam ai ve. Halleluiah. Amen. Israel gamah Pasian in makai Pasian teel a ngah masiah uh siampi Eli te pa ta teng bangin a makaih laitaka Pasian tawh tonkhawm lo lua uh ahih cianga Pasian i thupulakna a ngah lo sawt mahmah ta. Eli te pa ta tung, pa ta thum pen sultan mang uh. A tawpna Samuel naupangno a nu Hannah lungsim kitamzan a thungetna a ngah pen tua sung pan hong khanto teh tangvalno Samuel tungah Pasian in hopih in ah Eli pa ta tengteng a hepkhiat nading thu kilh ta. Eli te pa ta teng si ta. Pasian teel naupang Samuel hong khan takteh Israel gamah Pasian aw kiza kik pan hi. Tuni-ah i pawlpite Pasian aw a za pawlpi hi ing thupi hi. A pawlpi a om ngeungau pong in ah khatvei mahmah zong Pasian aw za ngei lo makaite khutnuai khawng i om loh ding thupi hi. Amen. Amen. Tua bang ka cih teh kua gensia cih zong hi keng. Makaite khawng in a zak leh zong na thangpai bek uh in na thu na ngen hen la Pasian aw nang za leu uh ding. Amen. Amen. Pasian aw i zak ding. Hih pawlpi koici kalsuan ding, hih ka Pasian hong piak ka tuante koici paipih ding cih pen Pasian lamlahna i ngah ding kisam ahi ve. Pawlpi ngeina tawh paipih ngaungau kei pongmawk ci bang piang thei lo ve. Den tu ten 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 ten. Tu zingsang zong gen ing, ko ka khua uh nah nuai pen ka khuazang bup uh a nidang a Methodist te ka hi ve uh a. Ka pa pen nah nuai khua a Methodist pastor a sem masa pen hi lai ei. Tua ciangah kei ka pianthak ciangah ka pa na si ta maw. Kei ka pianthak ciangah ka khua ciah inah Pasian thu limtaka ka gen leh ka khuapite in kei gen teng ne zo nawn lo. Mangmuhna pen i simsim teh tuipi sung pan sa tuate kong pusuak, saki tuate kong pai cia kong kin tel lak luen Mangmuhna na sim nai kei ua. Ka khua Methodist upaten Daniela pen a kal 70 ci kong tuat thak luen kituat tuat te kikhial pahpah in Daniela zong na sim nai kei ua ci leuleu. Tua le koi ci ci. Tua laitak kei pen siapipa ka di thilcianna ka sim leh Daniela sung khawng, Mangmuhna sung khawng a thute tha ngah luen tua teng ken ka gengen leh amau gen tawh kituak nawn lo ci a bang ci ta. Dam Suan Mung, na pa pawlpi langpan dia nang kipan maw? Ci bang. Ken ka pa ci zong mu ngei keng e, ka langpan na ding thei tuan keng. Ai ang i pawlpi paidan tu kituak lo ping ci ke. A kituak lo ka thei lo in Lai Siangtho no hua sim lo ding hi, sim lo ding ci. Ken Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna dong a vekpi a i up le i zui ding i ci num veng e. Ka ci leh ka pate khat ban bang ci lai. Tua leh Solomon in zi 1000 nei ci lai, zong 1000 nei ding maw? Ci bang e. A tua leuleu pen Solomon in zi 1000 a nei mana hoih lo ci thei lo maw le kici ke. Tomna ka khuapi, ka pawlpi, ka pa pawlpi in kei ngawl khia ta. Kei kilawn khia. Ina, tua zawh kum 30 cianga tua ka pawlpi, ka pa pawlpi, Methodist pawlpi te man. Oh, ko ka vekpi una ful hong suang nuam ung ci ke. Hong suang dah vo, hong van zo kei ning. Na tuibuk, na zamuam, na zatep teng uh tawh, na Methodist ngeina teng uh tawh baih ken teh. Nang nungsan kei ding le pawlkhat AG lut nung, pawlkhat Tuiphum pai nung, pawlkhat Methodist mun li mun nga kikhen nung, nungsan le bel ka pek un lut khat in nung lut liai nung. Ci se ve. Tua bang na ci uh le lang sang le ngai ve cina. Ka khuapite kithuhual ding, kithukhual, kithu omkhop ding ka deih luatna tawh va sang dia pai. Tua teng ah zong ka pute khat mah hi a, Methodist a kum 40 bang pastor a na sem khit khat om in. Ka san khit teh ka pu in bang gen ding, a meeting piang gen hi. Ei Methodist te pen dan bu bek tawh pai hi hang. Hi ta. Na khat peuh i te kimawk hi lo. Committee kisam phot in committee thukimna tawh bek kipai hi. Thai ciang Topa Jesu i khuagal hong pai ding a kici phial zongin committee phot lo a kidawn lo ding hi. Hi maw. A tawpna a committee pen Jesu sangah zong thupi zaw ta. Tua teng bi tawh hi kei inah. Bangbang i zong kicin man i kek itna tawh sang ning sang miai muai. Ka ute ka tom ven. Methodist sia ka tom ai ven. Tun zong om lai na. Ka pa kei paikhiat khit tek na nuai ka khua van a cia in. Lamte ka sia, i khuapite Full Gospel suak khin ta uh ci lo hia. Amah pen Methodist sia tawh va zin cia. Amah pen a pawlpi mi teng pen full na suak ta cia. Ta ka u in zong dawng kik hi. Suak kuau kuau mah uh ei ci sia. Cinomna a tuiphumna zamuam teng khia nai lo ai cia. Suak kuau kuau mah uh ei ci sia. Ena, hi mai ve, ka khuapite tua bangmah hi mah ahi ve. Ahi hang tun damdam a ki Zamuam tuibuk tawh kipelh ta uh ahi ve. Khanglo ta uh ahi ve. Ahi zong Rosang tampi tak hiang kah uh hi a, tampi tak khangto ta. A siapa mahmah zong tu zin kikhawm ven, tun koi lam tu ta hiam? A nung a tua hiam? Ka naute hi e. Sia Cin. Methodist sangah Mandalay ah kum thum va kah. A man ciang Zangkong hong bangsuk inn lam a ciah ama. Hiah Sanpi nun. Cin, nang tun Lai Siangtho sang hong a pastor sem ding ci leng, mi khawngte, khamangthang khawngte piangthaksak ta ding na hih teh lungdam tak kha ngei maw? A cih leh a Sia Cin in, kuamah piangthak ta kei leh phamawh sa se keng ci maw? A ci ciang hiah Sanpi nun, a bang ci mawk in maw, tua bang na ci. Piangthakte uk hak lel ci mawk ahi ve. Piangthak kei leh uk nop zaw ci mawk. Tua lamah ka nui hiauhiau ding a ka naute. Tun amah zong a tawpna Lai Siangtho sang hiah kha kuang kah in ah, ei dan teng, ei up dan, ei san dan teng ngah ta in, sia hoih mahmah suak ta hi ka kuang. Amen. Ka cihnopna pawlkhatte pen pawlpi ngeina sungah kibum cipin i kibum lam zong phawk kha lo. Ahi hi mah kisai ve. Khanglo vet lo. Tunin ute naute hih thu kong gen leh khanglo ta ni. I ngeina bului peng te khawng tawh kivuk nelnel kei ni. Kha Siangtho in bang sem hiam? Amen. Kha Siangtho in bang deih hiam? Pawlkhatte in, ko pai dan hi kei, ko hih dan kei. Nang dan bekbek gen ken, Kha Siangtho in bang deih hiam cih pen a thupi ahi ve. Tua pawlpi pen nang pawlpi maw, Kha Siangtho a? Kha Siangtho a hi zaw ahi ve. Amen. Pawlkhatte pen a Kha Siangtho zang kiliansak zaw ahi ve. A Kha Siangtho hong kuan phial zong, nei nang ko dan tawh kituak kei ci, a ci ding pawl hi kimawk ahi ve. Ute naute, i pawlpi a Kha Siangtho mah lian zaw ta hi. Amen. Kha Siangtho liansak zaw ding hi hang. Amen. Kha Siangtho lian zaw ding kisam mahmah hi ve. Khatvei pawlpi zong Kha Siangtho in na sem khat. Pawlkhatte hiah nupite bang hong lam lillit thei ciang. Khatvei ve a lamdan ko ve ka deih phat lo om ahi ve. Ka mit hong dong pawl om hi. Ka mit hong dongte kuate hiam cih leh gen ning ei. Mailam ah nong hih nawn loh nading a theihsa nam. A worship makai ke kong bengbeng si. Betbet kul lo, nang le nang Pasian phat lel. Maw, mi nong kaisak lo. Pawlkhatte in beng bek hi lo. A worship makai pen a nung pan a pom in dom, dom. A mit dong kei. Ai ang ken pen ka lungsim sung pen Pasian Kha Siangtho zahtak kei ve. Man sa pha lo napi in Pasian sawl khat ahi leh hong koih phot ning ci koih koih. Hong khel tuak lo ci a tawpna ci a lawmte khat paisak in. A dang bel na hih nop leh hi inla, a domte pawl hong hih nawn ken ci. Va gen dih ve ka cih leh va gen in. A tua nu zong tua kipan kikhawm nawn lo tu dong. Tua hi ban bel kham hiat lo ahi lam tel mahmah kei ve. A dom ciang bek mah thei in a lungsim picing lo. Amen. Tua min Kha Siangtho pen liansak zaw. Sia ka hi hang mi pen tai pahpah lo. Ka deih lo lam kong a semsemte zong kham khol lo. A kul mahmah kei le kham lo. A lian zaw pen Kha Siangtho hi den ta hen. A then, a thunei zaw pen Kha Siangtho hi ta hen. Amen. Kei a chairman hi ing. Kei thu hi lo maw? Cih lanlan kong kul lo. A chairman pipa pen Kha Siangtho hi ta hen. A thunei pipa pen Kha Siangtho hi ta hen. A kilawm lo lawmlawm om lual le lah i cil lum mut tawh valhvalh phot ve nin. A tawpna gen a kul leh sam khian ken. Mipi mai kawh kitai vava zong kul se lo. Lawmna i dan khat lem pha kei bel i kici hiauhiau le bel a kinak cih lo ta ahi lam na thei pah un la maw? A hemsawi khat a gen le bel a vuakan ngah ta veng e, ci dan khat beng hi la ngaihsut ding kisam. Amen. Tua men tuni ute naute ka cih na i pawlpi takah kua lian pen ding? Kha Siangtho lian pen ta hen. Kuan thunei pen ding? Kha Siangtho hi ta hen. Kha Siangtho thuneih lohna pawlpi ah ei bang hih tuan ding? Kha Siangtho bek hi lo maw nuntakna hong pia. Suahtakna hong pia, lungnopna hong pia, thuman hong hilh Kha Siangtho. Hong makaih pen Kha Siangtho ahi ve. Tua ahih manin a kuamah beuh in Kha Siangtho pen a kimuh theih loh hang siapipa in nei ni. Makaipipa in nei ni. Zahtakna amah pia ni. Kha Siangtho in na hong sep kei leh Jesu min zong kilamto thei lo hi ahi ve. Kha Siangtho in na hong sep kei leh i suahtakna man zong kinei thei lo. A Kha Siangtho in na hong sep teh i omdan khat hong nuam. I hanciam kai guai tuni hanciam dih le kisuaktasak kei ni cih pum tawh zong kingai lo in Kha Siangtho in na hong sep teh kua gen lohsa kisuakta hi ziau ve aw. A nuam khat hong om zo hi ziau hi ve aw. Amen. Tua manin Kha Siangtho thu neisak ni. Amen. Tuni ka thugen hoih na sa uh hia, tha na ngah uh hia le? Na tel uh hia le? Te naute hehpihna tawh hong telkhial kei uh. Deihsakna tawh kong gen hi. Kuamah zong i pawlpi hong lut hun ciang zol zong hi tuan keng. Na telsiam nading le na kha lamah na tai nading khang khat nuntak sung Topa i hong koihna munah om kha nuamsa mahmah. Topa kiang na tun ciang zong tavuan zo mah, thu zo mahmah, na hih ding teng zo mahmah sa tung na hih ding hong deihsak ka hih manin teng gen ing. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho in hong makaih ta hen. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. A pilvang, kha pilvang ding Topa in thupha hong pia ta hen. Na makai ding telsiam ta in. Na om nading pawlpi telsiam ta in. Amen. Amen. Paul lungsim lua nei kei ni. Pawlpi Full Gospel i cih khawng thupi lo hi. Keima phuahtawm hi ziau hi. Amen. Kei bang ci ekek ka, a bei nop le bei hi ni Full Gospel. Thupi lo hi. A bei lo ding pen Jesu hi lel. Hih Full Gospel tungtawnin Jesu a liat tawntung nawn kei ding le bang a khiatna. Tua hi ziau lel. Tua ahih manin i pawlpi cih khawng, aw, i biakna lui, i pawlpi lui cih khawng khenglah tentan din ei ke kha lamah keu ke cih pen i khak loh nading Topa'n thupha hong pia ta hen cih pen kong deihsakna tawh gen hi ing ei. Peuh na pawlpi pan nong taikhiat zangzang pah uh le bel siate khawng in muhdah kha in cin maw. Ahi zongin ah nang a hoih nading ahi na le ken muhdah na thuak ning. Esta te na hi ve. Ahi zongin ah hong tai pia sa pah sam ke. Na siapa bek hong zol phot o ci khat ngen mah ing ei. Topa'n thupha hong pia hen o.